ယံမင်္ဂလံ ထွာရသ ဤဆင်ခြင်သု သတိဝက သုဋ္ဌာနံ ဓာတိကေ သန္တိ အထ တိဉ္သိ စ မင်္ဂလံ ဒေသိတံ ဒေဝဒေဝေန သဗ္ဗပါပဝိနာသနံ သဗ္ဗလောကဟိတတ္ထာယ မင်္ဂလံ တံ ပဏာမဟေ။ ဧဝံမေ သုတ္တံ ဧကံ သမယံ ဘဂဝါ သာဝတ္ထိယံ ဝိဟရတိ ဇေတဝနေ အနာထပိဏ္ဍိကဿ အာရာမေ။ အထ ခော အညတရာ ဒေဝတာ အဘိက္ခန္တာယ ရတ္တိယ အဘိက္ခန္တဝဏ္ဏာ ကေဝလကပ္ပံ ဇေတဝနံ ဩဘာသိတဝါ ယေန ဘဂဝါ တေနုပသင်္ကမိ ဥပသင်္ကမိတဝါ ဘဂဝန္တံ အဘိဝါဒိတဝါ ဧကမန္တံ အထာသိ ဧကမန္တံ ဌိတာ ခော သာဓိဝတ ဘဂဝန္တံ ဂါထာယ ဣဇဗာတိ ဘဟု ဒေဝါ မနုဿဿ မင်္ဂလာနိ အစိန္တယုံ အာကင်္ခမာဏာ သုဋ္ဌာနံ ပရူဟိ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ အသီဝနာ စ ဗာလာနံ ပဏ္ဍိတာနံ စ သီဝနာ ပူဇာ စ ပူဇနီယာနံ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ပတိရူပဒေသဝသော စ ပုဗ္ဗေ စ ကတပုညတာ အတ္တသမ္မပဏိဓိ စ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဘဟုသစ္សិ စ သိပ္ပင် စ ဝိနယော စ သုသိက္ခိတော သုဘာသိတာ စ ယာဝါသာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ မာတာပိတုဥပဋ္ဌာနံ ဗုဒ္ဓဒါရသသင်္ဂဟော အနကုလသကမ္မန္တာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဒါနံ စ ဓမ္မစရိယာ စ ညတကနံ စ သင်္ဂဟော အနဝဇ္ဇာနိ ကမ္မာနိ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ အာရတိ ဝိရတိ ပါပာ မဇ္ဇပါဏာ စ သံယမော အပ္ပမဒေါ စ ဓမ္မေသု ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဂါရဝေါ စ နိဝါဒေါ စ သန္တုဋ္ဌီ စ ကတိညုတာ ကာလီန ဓမ္မဿဝနာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ခန္တီ စ သောဝဇ္ဇတတာ သမဏာနံ စ ဒဿနံ ကာလီန ဓမ္မသာကိစ္ဆာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ တပော စ ဗြဟ္မစရိယံ စ အရိယသစ္ဆာန ဒဿနံ နိဗ္ဗာနသစ္စိကရိယာ စ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဖုဋ္ဌဿ လောကဓမ္မေဟိ စိတ္တံ ယဿ န ကမ္ပတိ အသောကံ ဝိရဇံ ခေမံ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဧတာဒိသာနိ ကတဝါန သဗ္ဗဓမ္မပရာဇိတာ သဗ္ဗထ သုဋ္ဌိံ ဂစ္ဆန္တိ တံ တေသံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ မင်္ဂလသုတ္တံ နေဒိတံ မင်္ဂလသုတ္တံ သာဝတ္ထိ ပြည်မွန် ဇေတဝန်ကျောင်းတော်မှာ သီတင်းသုံးစဉ်အခါ နတ်သားတစ်ပါး၏ လာရောက်ခါ လျှောက်ထားခြင်းအရ မြတ်ဗုဒ္ဓနှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလသုတ်တော်သည် ဝါ မင်္ဂလတရားတော်ကို နေဒိတံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နဌာန စသည်တို့မှာ အမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေ တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တထာဂတဿ ဒသပါရမီယော ဒသဥပပါရမီယော ဒသပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမ္ပတိန္တပါရမီယော ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆာကေ လောကဋ္ဌစရိယံ ညာတဋ္ဌစရိယံ ဗုဒ္ဓဋ္ဌစရိယံတိ တိတ်သော စရိယာယော ပစ္စည်းမဘဝေ ဂဗ္ဗဥက္ကန္တိ ဇာတိ အဘိနိက္ခမနံ ပဓာနစရိယံ ဘောဓိပလ္လင်္ကေ မာရဝိဇယံ သဗ္ဗညုတညာဏပฏิဝေဒံ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနံ နဝ လောကုတ္တဓမ္မေတိ သဗ္ဗေပိ မေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဝဇ္ဇတဝါ ဝေသာလိယ တေသု ပါကာရန္တရေသု တိယာမ ရတ္တိံ ပရိတ္တံ ကရောန္တော အာယသ္မ အာနန္ဒထေရော ဝိယ ကာရုညစိတ္တံ ဥပဋ္ဌပိတဝါ ကောတိသတ္တသသေသု cakkavāḷesu devatā, yattha naṃ paṭiggaṇhanti, yañca Vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī-samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhusappamattā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi dānāni appakātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamādo tassa paṭicchādāya, appamattā tiṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ratanasuttaṃ. ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာမြတ် သုံးပါး၏ ဂုဏ်ကို သစ္စာနည်းအားဖြင့် ဟောကြားသော တရားတော်သည် ဝါ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာမြတ် သုံးပါး၏ ဂုဏ်ကို မှန်ကန်စွာ ဟောကြားတဲ့ ရတနာသုတ် ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နည်းအားဖြင့် ဒါနကိုပြု သီလကို ဆောက်တည် ဘာဝနာ တရားပွားများပြီးကာ ပရိတ်တရား နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ rogā manussā dubbhikkhā sammuttaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaṃ dāpeti ဟူသော ဒေသနာတော်နှင့် လျော်ညီစွာ မကျန်းမာခြင်းကြောင့် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ အမနုဿ ဇာတ် ဘီလူး ဂန္ဓဘ အစရှိသော အနှောင့်အယှက်ကြောင့် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ သင့်တင့်သော အစားအစာကို မစားရရင် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ် အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရား ထံပေါက်သို့ ရောက်တော်မူလာကြသည့် ရဟန်းတော်များစွာ ငါးရာတို့နှင့်အတူတကွ ဝေနည်းယကျ သတ္တဝါတို့ရဲ့ သန္တာန်မှာ ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာရကြောင်း ကောင်းမြတ်သော ပရိတ်တရား အနေအားဖြင့်၎င်း၊ ထိုမှတပါး မေတ္တာကမ္မဋ္ဌာန်း စည်းပြန်ပုံကို နိဗ္ဗေသော အနေအားဖြင့်၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် ဝါ မင်္ဂလာတရားတော်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစား အနေအားဖြင့် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မေတ္တာပွားများ ကျိုးကောင်း အိပ်မူချမ်းသာ၊ နိုးကာ သုခကောင်းမြတ် အိပ်မက် နှစ်သက်လူတို့ နတ်တို့ချစ်ခင် နတ်ပင်စောင့်နေ၊ မိရင်မပျက် ငြိမ်သက်တည်ကြည် ကြည်လင်မျက်နှာ၊ သေကာမမိုင်း ဗြဟ္မာ တိုင်းသား 11 ပါးကို လိုလားကြကုန်ရာ သတည်းဟူသော မေတ္တာကောင်းကျိုး အမျိုးမျိုးတွေ ပွားတိုးစေရန် Seyyithampi sakala ရုပ်ဖတ်တိရစ္ဆာန် နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Sabbadukkhidazātīnaṃ dibbamaddhagataṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ sesāsāpi parittayaṃ. Anākhitamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hemsi, mā maṃ hemsi dvipādako, mā maṃ catuppado hemsi, mā maṃ hemsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khaṇasuttaṃ. ယ နောက်တစ်ပါး စိတ်ဆင်းမှုအကြောင်းပြု၍ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် မေတ္တာပွားခြင်း သစ္စာထားခြင်းအဝင်အပါ နှုတ်တော်မှာ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တော်သည်ဝါ ခန္ဓာသုတ်တရားတော်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစားနေအပြင် ပရိတ်တရားတော် နာကြားနိုင်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မေတ္တာကောင်းကျိုး သစ္စာကောင်းကျိုး ပဏာမကောင်းကျိုး အမျိုးမျိုးတွေ ပွားတူစေရန် စေယိသံပိသက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena savetaragā mahāsattaṃ vanesarā, sirasaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu khantitu, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rate. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရားလောင်းလျား ဦးတောင်းမင်း ထုတ်ပါတိနဲ့ ပတ်သက်ပြီး သက္ကာလ အနာဖွဲ့အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သော စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေအပ်သည့် မောရသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည်ဝါ မောရသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစားနေအားဖြင့် ပရိတ်တရား၍ နာကြားကြကုန်သော သင်္သူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှ အနာအဖွဲ့မှ လွတ်မြောက်ခြင်းအဝင်ပါ ကောင်းကျိုးတွေ တိုးပွားစေရန် စေယိသံပိသက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissa soceyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ, āvajjitvā dhammabalaṃ taritvā pubbake jine, tissabalamuttaya tissakiriyamakāsahaṃ, santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Tādiṃsī gati mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vuseti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vattasuttaṃ. မီးဘေးမှ ကင်းဝေးတဲ့ရပ်ကို ညွှန်ပြကာ သုံးလောကထွတ်တမ်း မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် တပည့်ကြီးရှင်သာရိပုတ္တရာ ဟောပြတော်မူအပ်သော ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည် ဝတ္တသုတ်သစ္စာတရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနည်းအားဖြင့် ပရိတ်တရားတွေကို နာကြားကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်အပေါင်းတို့အား ဝါသင်းသူတော်စင်အပေါင်းတို့အတွက် မီးဘေးအစရှိတဲ့ အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃsī āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ eva dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyethāpi nopi bhayyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyati. Hañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave raññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavutthajjhāya vā chambhitattaṃ vā lomaṃso vā sopāyissati, no cīmaṃ anuttariyattha, atha dhammaṃ anuttariyattha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavutthajjhāya vā chambhitattaṃ vā lomaṃso vā sopāyissati, no cīdhammaṃ anuttariyattha, atha saṅghaṃ anuttariyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavutthajjhāya vā chambhitattaṃ vā lomaṃso vā sopāyissati. Saṅghaṃ yo bhikkhave taṃ kissa hetu, tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abbhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttaretaṃ sambuddhaṃ bhayaṃ. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajitaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggasuttaṃ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ထုတ်ဖော်ကဟောကြားတဲ့ ဘုရားဂုဏ်၊ တရားဂုဏ်၊ သံဃာဂုဏ် ပြည့်စုံစွာပါတဲ့ ဒဇဂ္ဂသုတ် ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားနေကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မတော်တဆ မြင့်မှကျသော်လည်း မြေပြင်မှာ ထင်ရှားသွားရသကဲ့သို့ အန္တရာယ်ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Appasanne nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi ca nesaggabhi sakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, yamajjhagā modanti loke appaṭivatiyā, upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattagāthānupetā sītānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā, Paṭipannatā parittassa dānādinā ca pāṇinaṃ, katibandhū mittaratanassa hitesino, tadeva katā lokatā sabbe itthiparāyaṇā, tesaṃ te rassapāti vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. သာသနာဝန်ထမ်း ရဟန်းတော်များအတွက် အနှောင့်အယှက်ဖြစ်စေတတ်သည့် သာသနာတော်ကို မကြည်ညိုသည့် ဝေလူယက္ခစသည့် အနှောင့်အယှက် ကင်းဝေးစေသောငှာ ဝတ်စုံဝဏ္ဏမင်းကြီး လျှောက်ထားခြင်းရာများစွာဘုရား နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာဟောကြားသည့် အာတန္နာတိယသုတ်ကို အမှီပြု၍ စည်းမျဉ်းအပ် စည်းစိမ်အပ်သော စည်းမှန်းအပ်သော ပရိတ်တော်များ သီဝါပရိတ်တော်များကို နေတည်တံ့ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားကြကုန်သော သေနဂါဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ အနှောင့်အယှက်တွေ ကင်းဝေး၍ ဓတ္တရထ ဝရုလက ဝရုပက္ခ ကုဝေရ အစရှိသော သမ္မာဒေဝ နတ်များ နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့ စောင့်ရှောက်နိုင်စေရန် စက်ရေသံပိစကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Parittaṃ yampanāḍḍhassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā nāgabhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, thīrassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ paṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလမထေရ်မြတ်ကို အကြောင်းပြု ဖြစ်ပေါ်လာသော သစ္စာတရားတော်သည် ဝါအင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်ကို နေတည်တံ့ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော သေနဂါဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သေသင်စား၍ ပရိတ်တရားရ အန္တရာယ် ဂဗ္ဗုလ ဂဗ္ဗမုလဆိုတဲ့ ကိုယ်အန္တရာယ်များသာမက တခြားတခြား အန္တရာယ်များလည်း ကင်းစိတ်သောငှာ ဝေးစိတ်သောငှာ စက်ရေသံပိစကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Saṃsāre santaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsane, satthabhūse satthabhūse bhūse mārasenāpamaddane, bhojetvā ye cime sattā te bhavāmuttakuttamā, Ajātimaṃ jarābyādhi amataṃ nibbhayaṅgataṃ. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃ eva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ. Nidaṭṭhaṃ bojjhaṅgasuttaṃ satisambojjhaṃ dhammavicayasambojjhaṃ vīriyasambojjhaṃ pītisambojjhaṃ passaddhisambojjhaṃ samādhisambojjhaṃ upekkhāsambojjhaṃ ဟူသော မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ပိုင်းပိုင်းခြားခြား ထင်ရှားစွာ ဟောကြားတဲ့ တရားတော်တွေကို မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ရွတ်ဖတ်စဲဆဲသည့်အခါ ရှင်မဟာမောဂ္ဂလာန ရှင်မဟာမဂ္ဂသဗ္ဗတို့ မဟာကဿပတို့ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာကြသလို အရှင်စုန္ဒ ရွတ်ဖတ်စဲဆဲတာကို နာယူတော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရားမှာ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာခဲ့ပါ၏။ ဤကဲ့သို့ သစ္စာနှစ်ပါးဖြင့် ဟောကြားသော ဘုဇင်သုတ်ပိတ်တော်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစား နေရာဖြင့် ပရိတရားနာကြားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ မကျန်းမာခြင်း စသည် အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်စဲဆဲ နာယူပူဇော်တာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha ñātibhi. Pubbabhāganasuttaṃ. Niṭṭhitaṃ pubbabhāganasuttaṃ. မနက်ရော နေ့ရော ညနေပါ အချိန်မရွေး အခါမရွေး ရွတ်ဖတ်သရဲစေအပ်တဲ့ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ် ဟောကြားတော်မူတဲ့ ဒေသနာတော်တို့မှာ ကောင်းနိုးရာရာ စုပေါင်းထားတဲ့ ပုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်သည်ပါ။ ပုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေရာပရိယတ် လျောက်နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရုံမျှမက sunakkhattaṃ သုမင်္ဂလာ အစရှိသော ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတွေနှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena ဘုရားစစ်ဘုရားမှန်၊ တရားစစ်တရားမှန်၊ သံဃာစစ်သံဃာမှန်၊ ရတနာသုံးတန်တို့သည် ဝါရတနာသုံးတန်တို့ကို လေးလေးစားစားနှင့် ရတနာသုံးတန်တို့ကို ဝါသီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိဉာဏဒဿန စရှိသော ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တွေနှင့် ပြည့်စုံတော်မူကြပါပေ၏။ ဤသို့မှန်ကန်စွာဆိုအပ်တဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် sādhavo တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်း ဝေညာကုန်သော သင်တော်ရှင်ပေါင်းတို့သည် ဝါမြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်တဲ့ ဓမ္မစက်တွေကို လေးလေးစားစား နာကြားကြကုန်သော ကြီးကြီးငယ်ငယ် ရွယ်ရွယ်လလ ပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှ sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးဘယာမငြိ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြကုန်သည်။ ဝါအမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေနှင့် တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သောစိတ်ဓာတ်ဖြင့် ကောင်းမြတ်သောအထာတ ကောင်းမြတ်သောလိုလားချက်တွေ ပြည့်စုံကာ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Padhānaṃ sammatsaṃ tassa santassa deharantiyo, rantiyo avahasantā santā caraṃsu dhāvati. ဓာဝတီ ပျိုမွှေး စံငြိမ်း ရတနာ အိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သတ္တဟာ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလ၌ santassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဝါဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် padhānaṃ အနပ္ပကံ နေ့စဉ် ပျွန်းသည် ကံမမြင် ကျဲ ကံပင်လေမို့ နုနေသူ ဉာဏ်မီသမျှပင် ကြံစည်၍ မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရရာ ပထမတန်း ဤမဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတို့ကြီးကို sammatsantassa ဂမ္ဘီရ ခက်ခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ်၊ Dīgharattā ရော ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်း နေရာတိုင်းမှာ အံလှိုင်းလောက်စွာဖွယ် ရောင်ခြည်တော် ခြောက်သွေ့တို့သည် Santaranti ရော ကမ္ဘာ့တန်ဆာ သာရနေလ ရှိသမျှအဖုံဖုံ အလင်းရောင်မျိုးစုံတို့ကို Avahantā ပိုးရီမျိုးစုံ နေရောင်ပုံသို့ ဖုံးအုပ်ဝှက်ကွယ် ဟက်စဖွယ်ဟု ပြည့်ရေပြုကြကုန်လျက် ဝါပြည့်ရေပြုကြလေသယောင် Jalantī အာရပါရ ထွန်းလင်းတောက်ပတော်မူကြလေကုန်၏။ Vā jalantī နဗံထက်ညာ ပြန်တကာနှင့် စက္ကဝါ နရံ ရှက်ဖြာသန်းလျက် Ambanaṃ လူလွှမ်း၍ မြူကွန့်စံပေတော်မူကြပါပေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo-ti, paccayuddeso niṭṭhito. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, Te te dhammā, tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samaṇāntarapaccayenaṃ paccayo, sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayenaṃ paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayenaṃ paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayenaṃ paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayenaṃ paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayenaṃ paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayenaṃ paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayenaṃ paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayenaṃ paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayenaṃ paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayenaṃ paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayenaṃ paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenaṃ paccayo. Uṭṭubhojanampi upanissayapaccayenaṃ paccayo. Puggalopi upanissayapaccayenaṃ paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayenaṃ paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenaṃ paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenaṃ paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenaṃ paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenaṃ paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenaṃ paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenaṃ paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenaṃ paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ bhikkhave ajjhattapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ bhikkhave ajjhattapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ bhikkhave ajjhattapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ bhikkhave ajjhattapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nittayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ bhikkhave ajjhattapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle bhikkhave ajjhattapaccayena paccayo, kiñci kāle na bhikkhave ajjhattapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetāsikā dhammā bhikkhave ajjhattattā imattha kāyattha pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ṭhaṇattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imattha kāyattha āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajivitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi passayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantarikanirodhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi passayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayoti. Paccayaniddeso niṭṭhito. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatananāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāvakaṃ Gahapatināmakena mahābrahmena yācito catusaccaṃ pakāsento lokanātho adesayī. Nandittaṃ sabbadevehi sabbasampattidātakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena leyena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Iti idaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi-ti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaññayāhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatana bhayavane bhāvetvātiphalaṃ nesaṃ anukamme adesayi. Yaṃ taṃ pakkhātapañcamyaṃ vimuttathaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇūtaṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇūtaṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇūtaṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇūtaṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti, dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti, no hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā, sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā, sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimuccintūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama, kāyena vācā manasā tidase dukkaṭaṃ kataṃ. Ye sattā saññino atthi, ye ca sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mesaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Yesaṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti devā gantvā nivedayuṃ. Sabbalokam hi ye sattā jīvantāhārahetukā, manuññaṃ bhojanaṃ sabbaṃ labhantu mama cetasā. Vicittamathunā tena amataṃ bheremāne, atthantare janā sabbe suṇantu madhuraṃ giraṃ. Dhammameghenā vasante sabbe hontu anāsavā. Yettha pacchimakā sattā sotāpannā bhavantu te. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atthā imāya paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇādhimā parimuccissāmīti.